Hi guys, welcome back to my channel. Nabonchauvin chibai. Tuni khoa isei diu hi ahile, nikhat ni chun live kabol pet chun request ahungin, map ma, Google Map ho a khu location ho khu akoi jiu hin, min kikoi dan ho khu iti kikoi ji ham chu hin semin ti ahin. Hijeh chun ken jong kagel a ahile poimo kasa thouvin. Hichun kanam mite ho, khu ihiuvin, ikhosung iveng sung ho adehsetna khu hi, min ho hi iga koi a ahile apoimo lheh in. Min search abol jongle hiche kho chu um ahinam, hiche lai chu um ahinam ti hi poimo in. Hijeh chun hiche ikho min ho amun mun a ikikoi theina diuvin hiche hi kahin sem ahin, hijeh chun phatecha in naveu hitin, eihon jong in mun a koi tabang hi simple tah hijongle, ibol theina diuva hiche video hi khohtah a kahin sem ahin, achaina gei in naveu hitin. Chule hiche ka channel a hi amasapen hile lungset in subscribe neibolpeh in lang, like me in lang, chule bell icon khu me in lang, notification khu all in koi in, chutile video kahin sem kit teng amu masapen nahi ding ahije. Tun ga pan tau hitin. Amasapen in Google Map ma lut u hitin. Oh, Google Map. Hiche hi veleu chun chunglang pen a kei a hi, hiche Google Map hi ga click katin. Hiche hi ka click tan. Tuhin ka click tan ahile, hiche lai achunglang hi veleu chun hiche a hi, hiche lai hi i click diu ahi. I click jou teng ule satellite na hin ga koi u hitin, satellite pa hin ga koi u hitin. Hiche satellite ahitan. Tuhin hiche kei umna don ahin, hiche veleu chun hiche. Hiche a Ginsang Villa akitin, hiche veleu chun hiche lai hi. Hiche kei umna ahin. Ginsang Villa kiti hi kei umna ahin. Hiche Manja mun ahin. Location nahin holdoh thei u ahin. Tuhin ga koi dinga mun nadei chu example a hoilai ham. Hiti hin map ma hin veu hitin, hiti hin veu hitin. Hiche hile Yamuna River ahin. Yamuna River ahin. Hiche veleu chun tahi. Hiche a hiche hi Yamuna River ahin. Hiche hi ka koi nom ahile hiche lai jong hi. Tin chomkhat tikhun son den le chun asan hung um intin. Ahung um jou teng le anoi lang hin che le chun level akitin flag bang bang um hi. Hiche lai hi na click nga ahile hiti hin um intin. Tua hilai a amin chu isut diu ahin. Ga suning kati Yamuna River. RI River ti dau te, eipao in ga suning kati Yamuna Vadung. Yamuna Vadung tiu te na. Hiche hitai. Ka sun tai ahile lai hi right mark ka pe le. Hiche hi save ahitan. Your place is set akiti tan, tuhin ga. Hiche hi asana um kho hin. Hiche lai hi Yamuna River tia asana ka koi hi. Set ahitan. Tuhin veleu chun Manja hi hiche lai Singsit veng hin akikoi in. Hiche hi Manja UPCM Pastor Quarter kiti ho bang. Chua akikoi soh kei tan. Chen zoom bol a ahile hiche lai hi keiho colony lah jong hi. Hiche ho hi hung doh in, hiche hi veleu chun. Keiho in hi church kom tah hin, hiche lai hi church hin, hiche khu Ginsang Villa. Hiti a hi um ahin, tu chun ga veleu hin, hiche a, ajou a ikoi u chu ga veu hite. Hiche flag khat kitung chu, hiche hi veleu chun. Hiche hi Yamuna Vadung a um tan. Hiche map min hin hol jong leu chun Yamuna Vadung hin ahin holdoh thei u ahite. Hiti a hi bailam cha ahin abol dan chu. Example in mun khat ga koi kit u hite o. Hiche hile hoilai koi diu tam. Hiche lang hin che leu hen. Hiche hi Dillai. Hiche lang hi Hidipi lang ahin. Hidipi market ahin, Saijang ga holdoh u te. Hidipi market ahin, hiche lang hi, hiche Saijang market ahitan, hiche veleu chun. Hiche Saijang ahin. Hiche veleu chun. Saijang playground akisun in hiche hi. Hiche Saijang playground ahin. Hiche veleu chun Hiche lai hi Khoding Road ga tiu te. Hiche lang hi Khoding Road ga sun ing kate. Line khat ga son ing katin. Hiche langa che pa lampi pa hi. Hiche Khoding Road ga tiu te. Cha asan um tan. Asan ka koi jou khun cha hin ve leu chun LABEL, label kiti hi lai hi ka click ding ahi. Ka click jou teng le hiche hin ei pa vin ga sun ing kate. Khoding lampi. Khoding lampi tiu to. Hiche hi le, lai hi right mark hi, anoi langa hi right hi ga bol ing kate. Hiche ka sun tan, tua hi place hi set ahi tai e. Tua hi kichai ahi tai. Hiche ve leu chun, Saijang hi ga ve kit, hiche ka nop le ka koi phat kit thei. Ahinla ti hin umsah tau tin, langa Khoding Road i sem pau chu ga veu te che. Khoding lampi ti pau chu che ve leu chu che kho. A um den tan hiche lai a Khoding lampi kisun pa kho. Hitia hi koi diu hi in. Hitia hi map ma min ho koi den thei hi je. Kho min ho hihen lang. Ipi min hotel hi jong le, ipi min hi jong le, vadung hi jong le, i koi thei u hi je ti chu, tuni kho a hi, i ga sei uvin tin, aphai ti uva ahile, loi le pai in he hen ti uva ahile, share jong ina bol thei u e, ka kipah e, chan chu hihen.